салом шунавандагони азиз, рӯзатон бахайр. Нашри навбатии барномаи иттилоъоти хабарҳои рӯзро мустақиман бо таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳон аз радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз душанбе 10 августи 2020 сол. хабарҳои ин соатаро аз Русия шурӯъ мекунем. интизор меравад ки пас аз 15 сентябр муҳлати будубоши хориҷиёни дар Русия буда боз тамдид карда шавад. хабар медиҳад Сомонаи Независимая. тавре гуфта мешавад, дар ин хусус дар ҷараёни мулоқоти намояндагони сароясати муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия бо ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон дар Москав сухан рафтааст. илова мегардад ки мақомот ният доранд ки баъд аз 15 сентябр ба муҳоҷирон 185 рӯзи дигар муҳлат барои қонунигардонии будубошашон диҳанд. ёдовар мешавем ки дар ҳоли ҳозир тибқи як дастури Владимир Путин, президенти Русия, муҳоҷирони меҳнатӣ ё умуман хориҷиёне ки дар Русия қарор доранд то санаи 15 сентябр аз ҳама намуди ҳуҷҷатгузорӣ дар мавриди будубошашон озоданд. аммо дар идомаи ин раванд ба муҳоҷирон пардохти пули патент истисно нашудааст. чунин ташаббус дар тӯли 3 моҳ пеш аз ин низ гирифта шуда буд ки муҳлати давраи аввали он 15 март идома кард. дар давраи 3 моҳаи аввал ба фарқ аз ҳозира муҳоҷирони меҳнатӣ ҳам аз пардохти пули патент ва ҳам аз ба расмиятдарории иқоматашон дар ҳудуди марзиву маъмурии Федератсияи Русия озод буданд. куршиносони соҳа пешниҳод карда буданд ки то анҷоми соли 2020 муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия аз пардохти пули патент пурра озод карда шаванд, аммо ин ташаббусҳои онҳо ҳамоҳанг нашуд. ин дар ҳолест ки айни замони иқтисодиёти ҷаҳонӣ аз бемории ҳамагири COVID-19 ранҷ мебарад ва дар ин шабу рӯз на ба ҳама муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия дарёфти кори хубу маоши муносиб имкон даст медиҳад. дар Русия мемонем ва хабарҳои ин соатаро мустақиман идома медиҳем. як шаҳраванди ӯзбекистон мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Волгоград муроҷиат кардааст ки ӯ расман ва ба таври қонунӣ дар саҳроҳои ноҳияи Николаеваи ин вилоят ба корҳои кишоварзӣ бо чанд тан аз ҳамватанонаш кор карданд, аммо кордиҳанда аз додани маоши онҳо бо ҳар баҳона даст мекашад. тибқи аризаи нафари ҷабрдида ӯ 3 моҳ пеш бо ҳамроҳии 6 ҳамватанаш ба вилояти Волгоград омада патент гирифта таҳти раҳбарии 2 соҳибкори чинӣ кор карданро оғоз намуданд. хабар медиҳад сароясати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия оид ба вилояти Волгоград. гуфта мешавад ки дар баъзе лаҳзаҳо байни коргарон ва корфармоён ихтилофи назар ба миён омадааст ва кордиҳанда аз додани музди меҳнати муҳоҷирони ӯзбекистонӣ саркашӣ кардааст. муҳоҷирони фиребхӯрда аз дасти кордиҳандаи чинӣ дар як ҳуҷагии дигар ба кор даъват гардиданд, аммо тавре ки ин шаҳрвандони ӯзбекистон дар аризаашон ба мақомот муроҷиат кардаанд, шиносномаҳои онҳо дар дасти кордиҳандаи қаблияшон ки шаҳрвандони чин будаву дар Русия ба соҳибкорӣ машғуланд дар мондаву соҳибкорони чинӣ бо ҳар баҳонае шиносномаҳои онҳоро бозпас намедиҳад. дар идомаи хабар гуфта мешавад ки ҳатто аз ҷониби соҳибкорони чинӣ ва муҳоҷирони ӯзбекистонӣ таҳдидҳо сурат гирифтаву тақозои бо 140 000 рубли русӣ бозпас додани шиносномаҳо низ сурат гирифтааст. дар ин ҳол ҷабрдидагон интиқоли пулро рад кардаву ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат карданд. дар натиҷаи амалиёти махсуси муштараки хадамоти федералии амният ва кормандони пулис гумонбаршудагони таъмаҷӯӣ дастгир карда шуданд. онҳо 2 сокини чин буданд ки яке 28 ва дигаре 45 сол дошта, якеашон иҷозатномаи истиқомат ва дуввуми дар қаламрави вилояти Волгоград сабти муваққатӣ доштааст. илова гардидааст дар хабари сароясати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия оид ба вилояти Волгоград. дар ҳоли ҳозир гумонбарон қисман ба ҷинояти содиршуда иқрор шуданд, масъалаи боздошти онҳо ҳаллу фасл мешавад. кормандони мақомоти тафтишотӣ аз рӯи моддаи таъмаҷӯӣ парвандаи ҷиноӣ боз кардаанд. аз Русия ба Беларусия меравем. тибқи маълумотҳои овоздиҳии миллӣ, президенти кунунии Александр Лукашенко дар интихоботи президентӣ қариб 80% овозҳоро ба даст овардааст, менависад Спутник Беларус. таҳқиқот аз ҷониби маркази озмоишии шаҳрвандии БКМО бо дархости намояндагии миллии ширкати байнидавлатии телевизион ва радиои Мир дар 320 макон дар саросари кишвари Беларус гузаронида шудааст. дар ин назарсанҷӣ 12340 нафар ибрози ақида карданд.
پس از الکساندر لوکاشенکو سویتلانا تیخانووسکایا با 6.8% اووسو پیشرفت است. در جایهای بعدی آنا کاپوتسکایا با 12.3% اووسو، اندری دمیتریف 1.1 و سرگئی چریچین با 0.9% اووسو قرار دارند. بر ضد همه نامزدهای انتخابات پرزیدنتی در بلاروس 9.2% انتخاب کنندگان آواز دادند. می‌نویسد اسپوتنیک بلاروس. بعدتر رئیس کمیسیون مرکزی انتخابات جمهوری بلاروس لیدیا ریماشنا گفته است که الکساندر لوکاشنکو در حساب‌های بولتن‌ها در участкаҳои пӯшидаи овоздиҳӣ در 5 минтақа пешсаф است. گفته وی 82.8% انتخاب کنندگان به رهبری کونونی دولت افضلیت دادند. سویتلانا تیخانووسکایا رقیب اساسی الکساندر لوکاشنکو باشد. در جای دوم با 6.98% اووسو قرار دارد. انتخابات پیش از پرزیدنتی در بلاروس از 4 تا 8 август برگزار شد که روز اساسی اوازدهی یکشنبه 9 август بود. در مجموع شهروندان جمهوری بلاروس در 5767 участка انتخاباتی آواز داده می توانستند که 44 تای آن در سفارت و کنسولگری‌های گنرالی بلاروس در 36 دولت دنیا تشکیل و راه اندازی گردیده بود. اشتراک آوازدهندگان باشد 79.1% گفته می شود. کمیسیون مرکزی انتخابات بلاروس به نقشه گرفته است که نتیجه های نهایی انتخابات را روز جمعه 14 август اعلام کند. در مینسک باشد و دیگر شهرهای بلاروس شام 9 август هزاران نفر با نشان اعتراض به خیابان‌ها برآمدند و در بین تظاهرگران و پلیس برخوردهای زیاد به وقوع آمده است. تفصیل خبرهای این ساعت تاجیکستان و جهان را در برنامه اطلاعاتی خبرهای روز مستقیما میشنوید. از 1 سентябр در بعضی دانشگاه‌های روسیه فرمت تعلیمی فاسилавӣ برای خارجیان که بر اثر پاندمی از کرونا ویروس سر وقت به روسیه برنگشتند تشکیل کرده می شود. می نویسد روسیسکایا گازета با استناد به وزارت تحصیلات عالی روسیه. پیشنهاد می شود که در هر یک جریان گروهی تقسیم کرده شود که آنها در فرمت فاسилавӣ در تمام سمستر تحصیل کنند. البته معلوم است که امکانات تحصیل فاسилавӣ از جانب دانشگاه دولتی الکتروتکنیکی سنت پتربورگ و دانشگاه فدرالی قزان، دانشگاه پلی‌تکنیکی تومسک به نقشه گرفته شده است. علاوه بر این فرمت مسافه از جانب دانشگاه فدرالی بالتیکا، دانشگاه فدرالی شرقی دور، دانشگاه دولتی نووسیبیرسک و دانشگاه دولتی تیومن تصدیق کرده شد. در دوره راه‌اندازی تدبیر مذکور مارینا نیوسکایا نایب رکتور اوید به کارهای بین‌المللی انستیتوت فیزیکا و تکنولوژی مسکو گفته است که بغیر از دانشجویان خارجی به نقشه گرفته شده است که دانشجویان روس را نیز به تحصیل اینترنتی خود فاسилавӣ داخل کنند که آنها پیش از آغاز تحصیل به شرک دانشجویان حاضر شدن نمی‌توانند. قبلا خبر داده شده بود که بعد دانشجویان خارجی که در روسیه تحصیل می‌کنند حقوق گرفتن کار هنگام تحصیل بدون اجازت نامه یا خود پاتنت داده شده است. حالا برای کار بعد دانشجویان لازم است که با کارفرما تنها یک گواهنامه یا به اصطلاح روسی سپراوکا از دانشگاه یا کالج روسیه را پیشنهاد کنند که در حقیقت در روسیه تحصیل کردنشان را اثبات کند. بونکی осиёии Рушд به تاجیکستان برای مبارزه با پاندمی کرونا ویروس با مبلغ 12.5 میلیون دلار آمریکایی گرانت جدا می‌کند. می‌نویسد خبرگزاری اسپوتنیک تاجیکستان. با استفاده از مبلغ‌های گرانتی تاجیکستان می‌تواند لوازمات طبی و تجهیزات ضروری را برای مبارزه با کرونا ویروس خرید، اینچنین تشخیص و آزمایش‌های لابراتوری را تکمیل دهد. مبلغ مذکور از فوند آسیایی اقیانوسیا را مؤید به واکنش به آفت‌های طبیعی برای دستگیری من بعد تدبیرهای حکومت علیه ویروس کووید 19 جدا کرده می‌شود. بونکی осиёии Рушд کاملا آماده است به تاجیکستان در کاهش تاثیر پاندمی به سلامتی و اقتصادیات کشور کمک رساند. ما همکاری‌های زیچ را با حکومت و دیگر شریکان رشد ادامه خواهیم داد تا برای واکنش‌های هماهنگ شده و ثمره بخش کمک رسانیم. نوشته شده است در خبر از قول پردیپ سریواستاوا نماینده دائمی بونکی осиёии Рушд در تاجیکستان. وضع فوق‌العاده در ایران بنابر سبب سرزدن کرونا ویروس جاری کرده شده است. حداقل تا آخر ماه ینور سال 2021 باقی خواهد ماند، گفته است پرزیدنت کشور حسن روحانی.
ما 6 ماه در این حالت بودیم و باید حداقل 6 ماه دیگر آماده باشیم. ما باید موازنت را بین حیات مقرره و رعایت محدودیت قرنطینه پیدا کنیم. علاوه داشته است حسن روحانی در یک اظهار در وبسایت خود روز 9 آگوست علاوه گردیده است که تا حال برای سبک کردن محدودیت قرنطینه حکومت هیچ گونه نقشه‌ای در دست ندارد. در طول 2 ماه اخیر در ایران چاره‌های قرنطینه سبک کرده شدند و اکثر ایرانی‌ها با کمی سبکی‌ها در چاره‌های محدود شده با طلبات توصیه شده پورا رعایت نکردند که این دوباره به زیاد شدن حالت‌های سرایت‌یابی به کرونا ویروس آورده رسانید. تفصیل خبرهای این ساعت‌های تاجیکستان و جهان را مستقیما شنیده. در ساعت‌های بعدی با خبرهای تازه سلامت باشید.